Meno yameanza kuoza mdomoni. Ndio. Yes. Dalili nyingine? Dalili nyingine pale ambayo inamshika mtu katika meno, na ni jambo ambalo liko very common, utampata mtoto ako nalo, mtu mzima ako nalo, ni sensitivity. Yes. Ya sensitivity ni wakati ambapo unapata ukinywa maji baridi, unasikia uchungu mkali sana ndani ya meno, ama sometimes pia ukinywa kitu moto ama kula chakula moto, unasikia uchungu kabisa mdomoni. Hiyo ni sababu tosha ya kwamba meno yako yameanza kuwa na problem ambayo tunaita sensitivity, na ambayo unafaa kumtafuta daktari wa meno aweze kukusaidia. Yes. Sasa pale katika sensitivity, tuko na mambo kadha wa kadha. Indication ni kunywa kitu moto ama baridi, usikie uchungu. Na kuna vitu ambavyo vinachangia. Ni uchungu ama ni ndithi? Ile inawaita ndithi, ile unasikia meno ni kama iko na ndithi. Pia ni hivyo vile unasema, lakini sometimes pia it is very much painful. Ni uchungu mkali sana. Yes. Unaweza pata jino moja one side likiwa na shida ya sensitivity. Wakati unakunywa maji moto ama baridi, utasikia ni kama meno yote mdomoni yako na shida because meno yameunganishwa na nerves. Okay. So wakati sensitivity inashika jino moja, utafeel ni kama meno yote mdomoni yana problem. Okay. So ukija hospitalini, wakati ambapo nitaanza kumulika meno yako na machine, nitaweza kuidentify hili jino ndo lina shida. Okay. Na kitu ambacho kinaleta meno yakuwe na sensitivity, inamaanisha ya kwamba meno huwa na layers. Kuna ile layer ya juu ambayo imefunika meno, na kuna dentin ambayo iko pale, the second one. So wakati hiyo layer ya juu ambayo tunaita enamel inaanza kuwa worn off, yani inaanza kuondoka. Ndio. Inatoka polepole. Inaanza kuisha. Yes, inaanza kuisha. Hapo ndo mtu anaanza kusikia sensitivity. So inafaa unakuja hospitalini tukujengee layer nyingine ya meno ili uweze kuepukana na hilo swala la sensitivity. Yes. Okay. Na pale katika sensitivity pia, nataka kueleza watu kuhusu, kuna vitu ambavyo unafaa kuavoid kabisa ili usiwe na hii shida ya sensitivity. Kitu cha kwanza ni kula vitu ambavyo vina sukari nyingi. Unakunywa vinywaji kama juice ziko na sukari mingi, ama unapata ya kwamba unapenda sana kukula sweets, Ndio. ziko na sukari nyingi. Wakati ambapo unakula sukari mingi ama inajaa pale katika mate ya mtu, inaunganika na bakteria ziko pale mdomoni, ndani ya gums. Wakati sukari inaunganika na bakteria pale ndani ya mdomo, unapata ya kwamba kuna acid inakuwa formed. Hiyo acid ndo huwa inakula ile layer ya juu ya meno. Hapo sasa mtu anaanza kuwa na shida ya sensitivity. Sensitivity. Yes. Kukula vitu ya sukari. Vitu za sukari nyingi. Yeah. Yes. Saa 5 mwĩthukĩĩsya syĩ na ndatĩka 25, saa 5 syĩ na ndatĩka 25. Nĩkwatĩtwe mwĩthukĩĩsya tũyũ twaĩte na speed yĩ ĩũlũ, kwenda tũendete na lũke kũeleeka pia. Wĩsĩ kwĩthĩa ĩndĩ nĩwaelew'a maũndũ ma maeo, mawau ma maeo, nĩ kyaũ kĩetae etha nĩ maũndũ ma kũa kwa maeo, ta yu, oyu tũneenete ĩũlũ wa kũa kwa maeo, nĩ kyaũ kĩetae kũa kwa maeo, twĩtha tũisonga tũsisyo tũtonya kũiita ata na maũndũ ma mũthemba ũsu. Twĩ na ndakĩtalĩ kuma Malkia Wings Medical Hospital. Ũũ nĩ sivitalĩ wĩ vaa sokonĩ wa Soweto, Kayole, vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, ĩndĩ nĩmakũiitaa mawau asu katĩ wa mawau angĩ. Ĩndĩ ũmũnthĩ ũsu, ndakĩtalĩ eenda tũneene ĩũlũ wa ũwau wa maeo, kana mawau ma maeo, nĩyo tũkwĩtha tũisisya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ona kaĩ nĩmakũiitaa mawau me kĩvathũkany'o, ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũsu twĩtha tũisisya mũno ũwau wa maeo. Kwoou ethĩwa wĩsĩ wĩthukĩĩsye na wĩthaa na thĩna wa maeo, nĩweew'a sensitivity wĩthĩaa nayo, nĩweew'a maũndũ ma kũa kwa maeo, wauma o kĩndũ kyũmũ, yĩw'a yĩeo yaku yatilĩka, maũndũ ma mũthemba ũsu, ũtũmani ũũ nĩ waku, nĩ kana wĩsĩ kwĩthĩa ĩndĩ nĩwamanya ũtonya ũtetheka ata, ũtonya kũitangwa ata na maũndũ ma mũthemba ũsu. Nĩkwathĩte kana nĩtũkwĩtha tũithanũka kuma ĩsandũkũnĩ ya namba 2, nĩtũkwĩtha tũithanũka kuma ĩsandũkũnĩ ya namba 2. Twathanũka kuma ĩsandũkũnĩ ya namba 2, twalika ĩsandũkũnĩ namba 5. Twĩ nthĩnĩ wa ĩsandũkũ namba 5, mwĩthukĩĩsya, na maũndũ nĩ maingĩ nũndũ nũkwĩw'a twĩ na mũeni. Nĩvatonyeka ngetha ĩsaanĩ yĩĩ, ndeĩtha nĩtonya kũũsomea asindi aingĩ, kana kĩla link, ndeĩtha nĩtonya kũũsomea asindi, ĩndĩ we vau simũnĩ kwaku, wĩthukĩĩsye, ĩkala simũnĩ kwaku, ũmanthĩte mbesa, ũkũnĩte *447#, *447#. Kĩndũ kya mbee, amba ũconfirm kana wĩna myaka 18 wakũlw'a, na wamina ũconfirm kana wĩna myaka 18,